Góðan daginn, ég heiti Indiana Rós og kynfræðingur á skóla- og frístundasviði hjá Reykjavíkurborg og verkefnastýra Jafnréttisskóla Reykjavíkur. Þetta þriðja myndbandið í svona fræðsluröð kynfræðslu fyrir yngri börn, sem sagt á leikskóla eða yngsta stig grunnskóla. Nú ætla ég aðeins að fara yfir ráð fyrir árangursríka kynfræðslu. Það eru svona nokkur hlutir sem við viljum hafa í huga til að við fáum svo mest úr fræðslunni og getum almennilega svona stuðlað að kynheilbrigði. Í fyrsta lagi þá viljum við að öll kynfræðsla sé bara skýr, hreinskilin og opinská. Þetta auðvitað aldursviðeigandi eins og ég er búin að nefna í hinum myndböndunum og við viljum byrja fræðslu snemma. Öll fræðslan á að vera bara og umræður eru opinskáar, skýrar og hreinskilnar eins og ég nefndi áðan. Við ætlum að rýna alltaf í okkar eigin skömm og okkar eigin viðhorf af því það kannski dálítið svona það sem við ólumst upp með. Til dæmis bara orð yfir líkamsparta, mörg eiga erfitt með að segja píka eða tippi, það kannski aðeins auðveldara, en til dæmis bara orðið píka, fólk fær bara svona skamma tilfinningu af því það kannski ólst upp við að það mátti alls ekki segja það. Þetta væri bara svona eitthvað skammaryrði, en við viljum auðvitað nota rétt orð, að við viljum tryggja það að ef að barnið mitt fari til einhvers annað en til mín, að við séum að tala sama tungumálið. Og ég nota oft dæmi mig í fræðslu með þetta því að mamma mín bandarísk og þegar ég ólst upp þá kenndi mér cookie fyrir píku í staðan fyrir bara píka eða vúlva. Og svo tek ég oft dæmið að ímyndið ykkur ef þið væruð annarkort bara skild mér sem foreldri eða bara frænka mín eða þið var að vinna á leikskólanum og ég kæmi til ykkar og myndi segja ykkur að einhver hafi verið að borða kúkið mitt. Þið myndið ekkert endilega kippa ykkur neitt upp við það. Þeim var bara svona, já ok, random saga frá Indínu en allt í góðu. En ef ég hefði komið til ykkar og sagt að einhver hafi verið að borða píkuna mína, það hefði verið bara allt annað samtal. Líka þegar við erum auðvitað með fullt af fólki af erlendum uppruna sem vinna með börnunum okkar eða eru kringum börnunum okkar og þegar þau eru kannski að byrja að læra íslensku og þau læra hvað píka og tippi og allt þetta, þau læra ekkert endilega orðið rifa eða budda. Þau kannski heyra budda, þau kíkja í einhver orðabók, þau bara já ok, lítið veski fyrir klink, ok, klinkveski, budda, ok, budda. Svo kemur eitthvað barn og eitthvað að tala um einhverja buddu og þau skilja ekkert hvað barnið að tala um. En við viljum tryggja að þetta svona öryggisvinkill fyrir börnin okkar ef þau eru að segja frá einhverju eða hafa spurningar að við séum að tala sama tungumálið. Og það líka gott að eiga til fræðslefni, eiga til ýmsar bækur og eitthvað sem hægt að nota til að eiga spjöll við börnin okkar svo þetta sé ekkert endil alltaf bara eitthvað svona ok, ég fór á bókasafni og þennan mánuð ætla að lesa rosalega mikið kynfræðslu. Heldur að reyna að eiga þessar bækur til heima og það ekkert endilega að fara að hoppa og kaupa þær glænýjar, heldur að fara að nýta sér bara eins og góða hirðinn og þessar loppur sem út allt til að finna þessar bækur. En við viljum líka að kenna börnunum okkar að börn ekki eiga leyndarmál. Það má vera eitthvað óvænt eins og afmæli, við ætlum að hafa óvænt afmæli handa mömmu eða ekki segja bróðinum hvað við erum að kaupa í afmælisgjöfundunum, það á að vera óvænt. En börn ættu aldrei að eiga leyndamál, sérstaklega ekki líkamsleyndamál eða leyndamál snertingu. Stundum hef ég heyrt þetta svona góð leyndamál og vond leyndamál. En það getur verið mjög ruglingslegt fyrir barn að vera eitthvað svona greina á milli hvað gott og hvað vont leyndamál. Af því ef að barn er gefið nammi eða eitthvað dót fyrir einhverja líkamlega snertingu sem á alls ekki að vera, það geti í hausnum þeirra bara, jú það var gott, ég fekk nammi eða ég fekk dótið, ok, það gott leyndamál. Freka þetta að kenna þeim að við bara eigum ekki leyndamál. Þetta auðvitað svona leyndamála, þessi orðanotkun auðvitað svona rosa föst í samfélaginu okkar. Þannig ef að barnið mitt kemur og segir mér að það eigi leyndamál, ég ætla að passa mig að fríka ekki alveg út af því að þau lesa rosalega vel í viðbröðin okkar, heldur ég ætla svona að reyna að halda róminni og vera bara forvitin. Aðalega ef ég er búin að eiga þessi samtöl áður við barnið mitt og það segist leyndamál, þá er ég svona í forvitnistóð bara, já það, ok, með hvernig áttu leyndamál, viltu segja mér það? Og það segir kannski, nei, væntanlega, þetta leyndamál
Og þá getum við spurt, ok, það með einhverjum í leikskólanum eða skólanum? Ok, það þessi vinkona eða þessi vinur? Og oft það kannski já, þetta bara einhver svona félustaður eða þú veist, þau eru að fela eitthvað grjót og það leyndarmálið. En maður getur spurt líka, já, ok, það, og ef við segja nei við því bara, ok, það með mér? Áttu leyndarmál með mér? Nei, ok, áttu leyndarmál með ömmu og afa? Nei, ok, áttu leyndarmál með einhverjum fullorðnum? Og ef þau segja nei, þá getur maður svona, ok, kannski anda smá léttar, en passa fara ekki alveg í yfirheyrsluna. Og ef að barnið nefnir þetta morguninn, þá ætla ég ekki að vera bara telja niður þá þau koma heim úr leikskólanum til að fara að spyrja þau betur út í þetta, því að börn eru líka mjög næm á að þau vilja svara okkur svona þar sem þau halda þau eigi að svara, eða ef þau fara að taka eftir að ég sé byrja að panika, þá vilja ekki valda mömmu hræðslu eða mamma verði reiði eitthvað svoleiðis, og þá kannski bara bakka þau út. Þannig að maður verður líka passa þetta að þau fara ekki að skynja það sem þau voru að segja sé eitthvað svona sem þau þurfa að hafa ágjör af. Þannig ef þau segist eiga leyndarmál og maður næri engu upp úr þeim, bara ok, þú manst samt að við höfum aldrei eiga leyndarmál með fullorðnum og aldrei snertingu. En þú veist að þú mátt alltaf koma og segja mér ef þú vilt svo tala hvað leyndarmálið er. Allavega svona meðan við erum að æfa þau í þessu, og fínt kannski með þetta pota í fólki í kringum hann bara, já, ég er að reyna að kenna henni, Siggu, ímynduðu dóttur minni, að við eigum ekki leyndarmál, frekar það eitthvað óvænt, og kannski útskýra af hverju, þá svona er fólk yfirleitt til í að samþykkja þetta og taka þetta skref með manni. Og ef við erum að segja barninu að þú veist að þú mátt segja mér, ég verð ekki reið ef þú segir mér, að þá þarf maður að passa rosalega vel að verð ekki reiður. Við viljum líka heldur ekki venja börnin á það að maður setur það í einhver svona gildru. Ef ég kem að barninu mínu og það er bara allt út í Oreo minnslum og ég spyr það svo, varst þú að borða Oreo keksið? Af því ég veit að þið voru að borða Oreo keksið, af því það er sönnunargögn. Þá er ég eiginlega að setja svona barnið í gildru af því að mun segja nei, af því að mátt ekki fara að borða keksið. Og svo að nappa ég þeim bara, jú, ég sé, þú ert allir út í Oreo og verða kannski reiði við því. Frekar segja, herri, ég sé að þú varst að borða Oreo-keksi, manstu, við vorum búin að tala að þú áttur ekki að borða Oreo-keksi, það er að koma kvöldmatur, að reyna svona að halda ró okkar, að þau verða að sjá að þó þau sé að gera eitthvað rangt, að við verðum ekki alltaf reið við þau og verðum ekki svona að reyna að nappa þau, af því að þegar börn verða fyrir oft kynferðislega ofbeldi, þá kannski upplifa að þau eru skömmin, að það verður þeim að kenna, eða þau tóku nammunu eða eitthvað við, þannig þau eru hrædd að þau muni verða skömmuð. Þegar þau átta sig ekkert endilega á að sökin er ekki og skömmin er ekki þeirra. Við viljum líka passa það að vera fyrirmyndir. Börn læra rosalega vel með að fylgjast með hegðun annarra og hvernig komið fram með þau. Þannig við viljum auðvitað gefa þeim tækifæri, til dæmis með að setja mörk. Til dæmis, ég held að þekki allir börn sem bara vilja ekki fara í peysu eða úlpu og bara hlaupa út og það er kannski bara snjór og ískalt. Við fullorðna fólki, við gætum eflaust haldið barninu niðri og klætt þau í úlpuna og svona. Eða svona boðið þeim úlpuna og ef þau segja nei, svona ok, við skulum samt taka hana með. Þú mátt láta mig vita að þau eru kalt. Því það sem yfirleitt gerist, þau fara út, verða kalt og eru þá til í að koma í úlpuna. Við berum auðvitað líka ábyrgð á bara svona líf og heilsu barnanna okkar, þannig að ég ætla ekki að vera eitthvað, nei, hlaupt út á götu, þú ert að æfa þig. Að stundum verðum við bara svona tóltið að grípa þig inn í eða öskra bara ekkert á götu. Og þau fara í panika að maður þarf að grípa í þau eða stoppa þau frá því að meiða systkini sitt eða einhvern vin eða eitthvað svoleiðis. En samt þá líka annarkvort að útskýra í mómentinu eða eftir á. Bara herði, þú varst að fara meiða einhvern rosa mikið eða þú varst að meiða sjálfa þig eða ég var mjög hrædd því þú ætlaðir hoppa fram á svölunum. Þess vegna þurfti ég að grípa svona fast í þig eða og bara svona útskýra af hverju við þurftum að fara yfir mörkin þeirra. Að því við viljum líka svona hjálpa þeim að sjá hvernig við setjum í líka mörk fyrir þau. Að það getur verið erfitt eða þú ert barn og svo ætlar einhver fjarskild frænka eða afi að koma að knúsa eða þú vilt ekkert endilega knús. Að við þurfum þá dálítið að stöðva, bara herðu, manstu að spyrja hann fyrst eða ég spyr, herðu, Siggi, viltu fá knús frá afa? Að leyfa þeim að æfa sig að svona setja mörk og sjá að við stöndum upp fyrir þau því þau þora þig kannski ekkert endilega. Að því líka ef ég bara stend hjá þegar einhver er að knúsa barnið mitt án þess að segja hei þú verður að spyrja eða stöðva og spyrja barnið sjálf að þá er farið svona ok, byrju, mamma hefði örugglega stoppað þetta, hefði þetta ekki verið í lagi þannig að ok, ég knúsa bara þannig að þau sjá dálítið svona að við stöndum upp fyrir þau líka. Við þurfum líka að æfa okkur í að gefa þeim val
Til dæmis ef við erum að kveðja þau á leikskólanum, að bjóða þeim, ok, viltu knús eða kossbæ, viltu kannski bara vinka með bæ, viltu svona senda fingurkoss og þú grípur hann, eða stundum vilja kannski bara ekki segja bæ, þau eru bara spennta fyrir leikskólanum eða spennta fyrir leikskólanum. Þannig að við svona gefum þeim þetta val, því þarna erum við að æfa þau í að þau hafi eitthvað að segja hver snertur þau og hvernig. Þetta getur fólk fyndist svolítið erfitt að þau eru bara svona, byrju barnið mitt, ég má alveg knúsa barnið mitt ef ég vil það, þú veist. Já, en þá erum við kannski ekki endilega að kenna barninu að það hefur val og svona sjálfræði yfir líkamanum sínum. Að því ef við förum yfir mörkin þegar þau vil ekki knús, þá er kannski svolítið erfitt fyrir þau að setja einhverjum öðrum mörk með eitthvað annað. Þá viljum við líka sjálfsög tala við þau snertingu. Bara hvað snerting er góð og örugg, eða fyrir eftir hvað orðalag maður vill nota, þú veist, góð, þægileg, já, örugg, en þá líka hvað snerting er óörugg eða óþægileg. Við viljum samt líka þá ekki bara tala svona hvað má og hvað má ekki, að því að stundum er snerting örugg þótt hún meiðir. Þannig til dæmis ef að barn þarf að fá stíli að taka þeim plástur eða að þarf að taka flís úr, það meiðir, það er ekkert rosalega þægilegt, en þetta er samt öruggt. Þannig að maður þarf að útskýra fyrir þeim, þú veist, ég verið að taka plásturinn, taka plásturinn og skipta plástur, það fyrir auðvitað eftir aldrei hversu auðvelt þessi samtöl eru, en jafnvel þótt að maður finnst þau ekkert endilega skilja mann, að maður getur þá samt verið að segja þetta á meðan, en svo getur líka verið snerting sem er óörugg, en meiðir ekkert endilega. Til dæmis ef það verið að strjúka innanverðu læri á barni, það er ekki endilega vont, það meiðir ekki, en það er ekki endilega örugg snerting. Eða eins og ef það verið að snerta kynfærin á börnum, það meiðir ekkert endilega, en það er kannski óþægilegt, þau finna einhver svona óþægilega tilfinningu. Og við viljum vera sem svona raunhæfust í þegar við erum að tala snertingu. Og ég mun sýna ykkur í næsta myndbandi þegar við erum að fara yfir kynfræðslu efni, svona leiði til að gera þetta. En dæmi eins og þegar við erum að gera þetta, eins og ef að barnið er að snerta sín eigin kynfæri, þá viljum við segja barnið bara, herru, ég veit að þetta er þægilegt, en þú manst að þú mátt bara snerta þig svona. Þarna fríkar fólk dálítið út að maður sé að segja snerting á kynfærum sé þægileg fyrir börnin, en það er auðvitað bara staðreyndin, hún er þægileg, það er svona, ég veit ekki hvort að þið hafi snert ykkar eigin kynfæri, en það fara svona veljiðunarhormón líkamann, líka hjá börnum, þótt að snertingin hjá börnum sé ekki endilega kynferðisleg, þá er hún samt þægileg, en við viljum hjálpa börnum að aðgreina á milli að þetta er þægilegt, en þau mega samt bara geta við sig sjálf. Við þurfum kannski snerta þau til að setja krem eða skeina þeim, eða það er kannski einhver kusk sem þarf að taka eða það brunasár, við þurfum að setja krem. En það er ekki svona það er til dæmis sagt að nota bara leika, þú veist, eða kitla, ok, þú mátt kitla tippið eða píkuna þína, en ég má ekki gera það, eða það má enginn annar gera það við þig, þú veist, þessa snertingu, að eiga eitthvað svona orð við hana. Og kenna þetta bara svona reglulega frá unga aldri til að þau geta svona átt að segja á þessu svona hvernig snerting getur verið mismunandi. Við viljum líka auðvitað alltaf fagna fjölbreytileikanum, og við verðum að virða og styðja við fjölbreytileikan. Við þurfum ekkert endilega alltaf að skilja hann. Ég skil ekkert endilega verðbólgu, en ég veit samt að ég er með húsnæðislán og það fer alltaf hækkandi út af verðbólgu. Bitcoin, það er víst þing, ég skil það ekki. Pólska er alveg þing, ég skil hann ekki, tala hann ekki, en hún er samt þarna. Og við getum frætt okkur ef við skiljum ekki. Og það sem við græðum á því að við erum alltaf að tala fjölbreytileikan, sama hvernig hann er, og að við virðum hann, og ef að barnið er að spyrja okkur akkur er fólk svona eða akkur er það hinsegin, og það má vel segja bara, ég veit það ekki alveg, en þau mega samt bara alveg vera eins og þau eru. Og það sem við græðum á því að ef að barnið okkar fer að upplifa sig einhvað öðruvísi, sama hvort þessu hinsegin eða þau eru með einhverja taugaþroskaröskun og skil ekki alveg okkur, þau geta ekki bara setja kjör og lesa, en ef við tölum alltaf hann fjölbreytileika, þá eiga þau auðveldara með að koma að tala við okkur, því þarna erum við alltaf líka bara að vinna í að efla trausti. En næsta myndband, þar mun ég fara yfir svona verkfæri og tól, þetta er svona, hvaða efni við getum notað í kynfræðslu og hvernig við getum átt þessi samtöl, af því það er svona, svona stórt og yfirgripsmikið finnst fólki oft og þú er ekki alveg í það.
svo það auðvitað, eins og ég nefndi áðan, við viljum tala mjög skýrt og við viljum forðast myndlíkingar, að tala ekkert endilega rosa mikið í kringum hlutina, af því það getur eiginlega bara ruglaði meira. Við höldum kannski að við séum að gera þetta eitthvað einfaldara fyrir börnin, segjum til dæmis, eins og ég heyrði daginn að foreldri sem var að fara að tala við börnin barnið sitt, hvernig börnin verða til, og þeim fannst eitthvað svo hrikalegt að segja sæði. En það að því við erum kannski með ákveðnar hugmyndir sæði sem barnið ekkert með, og við vorum að tala það með sáðfrumu og hún bara má ekki bara nota ormur í staðinn. Hún var svona, já, en af hverju samt? Af hverju viltu nota ormur? Það geti alveg verið bara frekar ruglingslegt fyrir barnið, í staðinn fyrir bara að við erum að kenna þeim ný orð og við erum bara að kenna þeim þetta orð sáðfruma. Það ekkert kynferðislegt við orðið eða klámfengt við orðið sáðfruma, þetta heitir sáðfruma. Barnið mun líklegast kannski ruglast, þetta erfitt orð, það alveg hægt að segja sæði, þótt að það sé í rauninni sáðfrumu pluss vökvi, maður þarf kannski ekki alveg að fara að aðgreina það strax, því það svona aðeins einfaldara orð. En svo kemur kannski barnið heim úr leikskólanum bara, já, ég var að læra hvernig börnin verða til, það maður tekur svona fræ, og maður svona, ok, ætli það sé eggið eða sæðið, en að því þau kannski, þetta nýtt orð fyrir þeim, þau muna ekkert endal orðið, þótt að það var notað rétta orðið, að því þetta svona reyna að tala í kringum hlutina, gerir það oft bara svona erfiðara. Annað dæmi til dæmis áframhaldandi þessu umræðum hvernig börnin verða til, að ef að ég væri að útskýra fyrir barninu og mér finnst óþægilegt að barnið mitt spyr bara, já, en hvernig kemst sæði þá að egginu? Því þú sagðir að þú hafi verið með egg en pabbi hafi verið með sæði, hvernig komst það þangað? Og þá fer fólki í smá panik og bara svona, já, maður leggst svona nakin saman upp í rúm og þá gerist það. En þá fer kannski barnið að panika, bara býtu, ég hef sofið upp í rúmi í nakin. Var mamma líka nakin? Oh my god, ætli mamma sé ólétt eftir mig? Eða ætli ég sé ólétt ef að barnið stelpa og við erum kannski búin að segja, já, svo ert þú með egg líka. Að það fara að valda einhverju meiri paniki heldur en bara við myndum útskýra. Það að segja við barn, já, tippi fyrir svona inn í píkuna, en það eitthvað sem fullorðnir gera, sumir unglingar gera það líka, en það eitthvað sem maður gerir þegar maður er eldri. Þau ekkert endilega að kippa þessu. Maður ímynda sér bara, oh my god, barnið eftir að vera panik, finnst það ógeðslegt, en oftast það bara, já, ok, má ég fara að horfa á Korpsveitina? Því þau ekkert endilega með þessu hugsun, það sem við höfum hvernig kynlíf og hvernig það fer allt saman fram með okkur svona perra hugsun. Börn ekkert með það, þau bara, já, ok, flott. Ekkert svona mikið að kippa sér upp í þetta. Þannig að oft þetta hræðslan okkar sem kannski frekar að stoppa þau, reyna að venda þau sem gera þau kannski bara ennþá ringlaðari. Mjög gott að nýta sér einhver sjónrænt efni eins og bækur eða horfa á einhver myndbönd. Það líka til alls konar litabækur sem þetta nota og ég mun sýna það allt saman í næsta myndbandi, en að nýta sér einhver svona sjónrænt. Líka þetta bara að normalisera kynhegðun og þessar langanir og að forvitnin sé eðlileg. Eins og þegar maður að vinna með óæskilega kynferðislega hegðun, barnið kannski alltaf eitthvað að fara á YouTube og reyna að skrifa búb eða brjóst eða eitthvað til að reyna að sjá einhverju líkama. En ef við myndum kannski sitast niður með barninu og vera með bara almennilega kynfræðslu, aldursviðeigandi, þá þau kannski svala þessari forvitni á mun svona heilbrigðari hátt, því þau kannski fá svona fjölbreyttara svona efni sem kannski nær raunveruleikanum heldur en það sem maður kannski finnur á netinu og geta spurt spurninga og fengi svör. Líka þetta dálítið kannski erfitt að vita hvað viðeigandi eftir aldri. Maður getur notað þessi gulu, rauðu og grænu box fyrir það til að hjálpa sér. En líka þetta að kenna sumt gerist þetta í innrúmi, viljum að þau viti hvern má spyrja hvað. Þannig að þau kannski ekkert endilega í sundferðinni að spyrja einhvern, af hverju þú bara með eitt brjóst? Eða af hverju líka með þinn svona? Að þetta við erum alltaf að kenna fjölbreytileikann og segja, já, við sjáum stundum mismunandi fólk, ef þú hefur einhver spurningar, þá máttu spyrja mig, en við erum ekkert endilega kannski benda eða stara á fólk eða spyrja þau spurningar líkama sinn, þau gætu þótt að óþægilegt. En þetta normalisera þessu forvitni, það dregur út líka bara, dregur úr sem misskilning, hvað má og hvað má ekki. Getur verið gagnlegt líka að nota svona félagsfærnisögur sem eru stuttarsögur, kannski bara með myndum líka. Maður voru samt bara að passa myndin að draga stundum athyglina frá lærdómnum, þau var bara, af hverju hjóli bleikt, af hverju er kötturinn grár og eitthvað svona, þegar maður er kannski að reyna
Allt annað en þetta getur verið svona eins og ef maður vinna með að, þú veist, bara svona félagsfærni, hvernig eignast vini eða hvernig maður tekur höfnun, að búa til kannski svona, ok, hérna strákur og hann fer og spyr hvort það megi fá knús, hún segir nei, hann gerði þetta, búa til einhver svona sögur þegar maður að vinna með kannski eitthvað ákveði hjá barninu sínu. En svo þetta líka bara alltaf endurtekning. Þetta ekki bara eitthvað svona húf, las þarna samþykju mörk einu sinni þegar barnið mitt var 5 ára, heldur þetta ítrekað. Því líka þegar börnin að vaksa og stækka þá þroskast þau líka bara nýjar pælingar koma, þau sjá meira, verða forvitnar líka með þeirra breytast, þannig að þetta svona sífellt endurtekið sem alltaf að byggja á fyrir þekkingu, alveg eins og bara stærðfræðikennsla. Ég byrja ekki fyrsta bekka á algebrukennslu, heldur maður byrja bara á 1 + 1 og vinnur sig upp úr því. En næsta myndband, eins og ég er búin að nefna áður, þá ætla ég að fara svona kafa aðeins í bara svona fjölbreytt kynfræðslu efni sem hægt að nota það og svona hvernig maður getur átt þessi samtöl, af því það svona alltaf vex oft í augunum á fólki hvernig maður á svo að gera það.